Naaiv caux nziouv nyei. Yie wuov cun yaangh zipv, yie mbuo deix bouh biangh liuz mbuo yietc zungv 12 dauh, aengx maaih 12 dauh ndamv wuov geh. Yie mbuo yietc zungv mbuoqc naaiv dauh liuz, mienh muoz mbuo duqv buatc nor, yiem fatv nor mbuo daaih njoih deix mbuo oc. Gorngv doqc yie mbuo oc. Gorngv doqc yie mbuo oc, maiv oix mangc aqv. 10 hlaax, 9 hlaax saeng-10 oc, nduov ih hnoi yie mbuo se nduov daaih naaiv nduov Tin-Hungh miuc. Yietc zungv dongh daaih naaiv liuz, deic-bung mienh buatc se duqv gorngv doqc, yie mbuo se daaih nduov daaih gueix mingh daaih naaiv se daaih nduov buatc cuotv haaix ndau mbuo se duqv gorngv doqc oc. Deic-bung mienh muoz aac, yie jiex Janx-Taiv deic-bung wuov deix muoz-doic oc, mbuo haaix dauh buatc liuz se, buatc liuz se nduov jangx deix yie oc, duqv gorngv doqc oc. Yie gorngv deix bun, gorngv jiex bun nyei dorc oc, nyei dorc yiem wuov, weic sai wuov, mbuoqc gauv wuov, yie, ninh nyei nziex feix wuov oc. Dorc aac, yie mbuo ih hnoi yie mbuo yiem naaiv jiex 9 hlaax, jiex naaiv cun yaangh naaiv. Liuz meih gorngv se nqemh yie mv gorngv yietc joux waac bun meih, meih nqemh yie mv ziux meih, mv ziux yie cuotv bun meih mangc aqv. Ih hnoi yie yiem naaiv gorngv waac oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo bouh biangh zipv hungh oc. Jaa dorc, jangx meih camv nyei oc. Wuov zanc yie mbuo mingh taux jiex mbuo bueix ih muonz mbuo biauv, yie mbuo jangx mbuo camv nyei. Dorc, naaiv gauh feix nyei maah, diev wuov oc, ninh taux mbuo nyei biauv nyei aqv, meih jangx duqv nyei fai? Ih hnoi yie mbuo lomh nzoih daaih naaiv miuc oc. Bueix mbuo biauv wuov, bueix ih muonz, ih muonz mbuo muonz. Aengx caux Namh Giqv wuov Kaeqv Fei oc, Kaeqv Fei nyei fun oc, yiem Namh Giqv gangx wuov. Kaeqv aac, ih hnoi meih buatc nziex mbuo hnangv gorngv haiz mienh gorngv doqc nor, mbuo mv duqv gorngv doqc. Yie mbuo mienh gox mienh buatc daaih naaiv ninh mbuo Tin-Hungh mbuo heuc yie mbuo daaih naaiv zipv hungh nor, yie mbuo daaih naaiv zipv hungh oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo bouh jienv biangh naaiv yie mbuo zipv hungh oc. Gorngv deix mbuo naaiv naaiv oc. Yie muoz-doic tengx jienv mangc naaiv laengz zingh. Lamh deix jiez gorn saah? Meih mbuox hnangv nziex mv njiec nor, meih zuqc mbuox jiex mingh deix nor, oix zuqc mbuox, meih mv mbuox nor, mienh mv buatc meih nor, nqa'haav nqaang. Mv dorh mv baac gorngv mbuo maaih wuov loz-hungh nyei. Mv dorh nzengc daaih yie mbuo dorh camv daaih bung gorx. Yie mbuo M'zing baav mba'hnoi, m'zing baav mba'hnoi haic. Ok. Yie gorngv yie hitv douz sioux haic. douz oc, siou daic oc. Mienh muoz-doic, mbuo dauh dorh ga'naaiv daaih oix ceix oix heuc ninh zoux wuov, heuc ninh ginv naaiv wuov ih zanc mbuo dorh daaih oc, haaix nyungc yaac baac oc. Gorngv mbuo ih zanc mbuo mv dorh daaih liuz, dangh nor ninh too late nyei, mienh muoz-doic. Daaih zanc nor. Maiv njunc ndie naaiv, ndie-siqv naaiv, hungh siqv naaiv daaih nyei oc. Buatc maaih mbuox. Yangh ga'jauv kouv deix. Haih gorngv waac. Meih gorngv deix maah. Haih gorngv. Ih hnoi se mv nangc yuoqv oc. Zuqv mienh ga'naaiv gorngv yuoqv nor, zungv duqv mienh. 79. Mbuo mingh aqv. Mienh muoz-doic, baaix ninh mbuo se daaih hopv nor wuov kongx zuqc nyei cong-mengh wuom yie nor, yie hopv ndie lorqc haic. Mienh sieqv dorn yaac baaix duqv oc. Loz-hnoi mbuo bun mbuo kuei mbuo sieqv dorn. Ih zanc naaiv mbuo koi nqoi daaih sieqv dorn yaac baaix. Nqox yaac gunv baaix duqv mv benx nyungc oc. Lunx yaac mv benx nyungc gunv baaix. Oix longc cong-mengh, oix longc mienh liz, oix longc nzueic, yaac daaih yiem naaic mingh lorqc. Mbuo ba'laqc gorngv mbuo maaih cong-mengh nor, maiv nzueic naaiv mienh aac. Oix zuqc maaih cong-mengh nyei. Loz-hnoi mienh baaix, baaix cong-mengh. Laengz zingh oc. Mbuo laengz zingh mbuo liuz mbuo zinh ga'naaiv liuz ninh ndau baaix, baaix, baaix oc. baan hnangv naaic. Njungh daaih njungh baaix aqv, mbuo nqa'haav deix dongh haaix dauh eix duqv baaix wuov, gunv baaix oc, gan jienv doic. Baaix zorn-zorn nor, gan duqv zuqc, gan duqv zuqc, gan duqv benx wuov lorqc. Mbuo lomh nzoih yietc zungv, ih hnoi daaih taux naaiv kuv zungv Tin-Hungh, gorngv wuov Tin-Hungh juangc fingx mbuo zuov weic liuh fin mbuo yiem naaiv, gorngv wuov juov hlaax cin yaangh nor, cong yaangh hnoi, mbuo daaih gorngv wuov baaix duqv cong-mengh, baaix lienh liz, baaix fuqv buonc, gorngv wuov baaix mingh wuov douc hoz hnoi mbuo fun-faqv naamh ziangh nguangh nyouz ziangh fin, gorngv cong-mengh lienh liz baac dauh hlang yiem naaiv doqc sou, hoqc nzaangc hoqc nyungc duqv nyungc hoqc daaih, gorngv wuov zanc jienv hnyouv, yietc liuz longc yietc liuz maiv maaih la'kuqv. Lomh nzoih nzuonx daaih gorngv wuov mbuo singx zaangc houv wangv houc fih jiex houc jiex meih mbuo baaix. Baaix ziangx meih loh, mv hnoi aqv. Nongc norm zorqv in aqv. Mouz dauh duqv gaux nzengc lorqc. Ih hnoi gauh camv. Ih hnoi gauh camv naaic ninh dauh youz ninh ziux faaux wuov dauh ninh gorngv. Ih hnoi gauh camv. Yie baac zuqc baac jiex mbuo kuv fim cuotv nyei, zorc nyei buonv-sin nyei, zaux zoux haaix, zaux hlam zoux mun buoz-ndiex. Yie gorx, yie bun ninh yaac zaux yaac bun ninh longx, buoz yaac bun ninh heng, heng, duqv ziepc bung ziouc duqv baeqv lorqc, cun daaih mbuo tov cong-mengh zorc yie buonv-sin, nziaamv waac zieqv zingh zorc nziaamv, nziaamv maiv gaux zingh fim, maiv nduov maah, lungh fim hnangv ndau maah, bun daaih bun zuqc ndoh hnangv, zoux gong mingh daaih, hnangv ndau maah, dongh bun zuqc hnangv ndau se mbuo cin mbiauh torngx oc, torngx zunv zunv daaih, yaac zinh daaih dongh mbien ndaangc, zorm yaac laangh bun mbuo zinh, zinh yuoqc jiex zinh njaanh yuoqc bun mingh jiex mingh nor. I just joined Peer Ascension. Yeah, this is my second performance. Mbuo naaiv? I say it all the time, right? Remember? You have a speech? I can hear you. My name is Gorngv mienh yaac duqv, gorngv อังกฤษ yaac duqv. My name is Selena Zeli, and I just joined Peer Sunshine, and this is my second performance. Should I go? Just go. Ready. My name is Melanie Seichao, and I've been with Peer Sunshine for 7 months. Mbuo naaiv? Okay, laengz zingh. Yie heuc Bill, heuc Alice Chen. You can say it in English. Just say it. Say anything you want. Yeah, say it in English. Say it in English. Just say my name. My name is Ella. My name is Ella Saturn. How long have you been? I've been with Peer Sunshine for 6 months. 6 months, huh? Say, oh, okay. Just say it. My name is Ella Saturn. I've been in Peer Sunshine for 6 months. Okay, thank you very much. Okay. Yie maa se yietc naaic fuqv liuz, ndau wuov mangc gaax nyei hnoi maa gorngv maa mv dungx zanc maa se longc deix fai, o, hieh jienv naaiv deix cuotv YouTube cuotv ndau phone lorz haaix maa ganh mangc oc. Ndau wuov liuz gorngv deix heuc naaiv, aengx gorngv deix buangh taux nyei maa-buoc, nyei maa-buoc se heuc Meic Zou. Ndau wuov yiem wuov diex heuc Baac Luangx, mv baac yiem Mungv Naan deic. Yie se naaic nyuonh gorngv deix naaiv, gaax wuov buoqv wuov youz mbuo fun mbuo, mbuo zungv longc nyei saah, yie mbuo se yiem mv bung se hmz nyei, la'guaih yiem la'guaih nyanc. Ih zanc naaiv yie naaiv liuc yie ziux deix gorngv deix waac buangh taux maa mbuo yietc zungv hmuangv doic. Laengz zingh mbuo naaiv oc. Baengh orn duqv. Laengz zingh camv oc. Thank you oc. nyaanh mingh haaix yaac haih, fatv doz ndongc haaix yaac maaih zuqc guangc. Oix bueix oix zueiz nziaaux dangh, maaih nyaanh bungx ziangx, สบาย สบาย. Gorngv taux butv-zoih mbuo nyei mienh, baac maaih deix mienh zoux nyungc nqaai. Maaih nyaanh mingh haaix yaac duqv, baac maaih la'kuqv dorh camv deix. Hungh youh mbiouh mbiouh a'hneiv, ninh mbuo gorngv se maiv duqv hopv duqv. Zinh nyaanh camv wuov dauh gengh maaih zuqc nzauh buatc maaih njien-youh hnyouv. Oix maaih siang-cie daaih niouv, maaih norm siang-biauv, maaih haaix dauh gorngv jouh. Gorngv jienv waac maiv zeiz gorngv nduqc, buatc ninh mbuo butv-zoih mbuo kuv yiem. Maaih bun meih sou nouh sou jienh, bun sou hnyouv jienh mangc fai mbuo mienh. Zuqc sienx sou longx nyei sic, maiv duqv ninh sic muoz-doic haaix dauh. Jomc benx yaac zuqc taaih ndau, lomh nzoih dauh dauh yaac oix maiv nyanc. Zinh nyaanh camv wuov dauh gengh maaih zuqc nzauh buatc maaih njien-youh hnyouv. Oix maaih siang-cie daaih niouv, maaih norm siang-biauv, maaih haaix dauh gorngv jouh. Gorngv jienv waac maiv zeiz gorngv nduqc, buatc ninh mbuo butv-zoih mbuo kuv yiem. Maaih bun meih sou nouh sou sienh, bun sou hnyouv jienh mangc fai mbuo mienh. Zuqc sienx sou longx nyei sic, maiv duqv mingh jiex muoz-doic haaix dauh. Jomc benx yaac ziangh jienv hnyouv, lomh nzoih zuqc zoux hnyouv longx bun doic.